Kiedyś, jak miał 10 lat, przyleciał jak kiedyś ze szkoły i zaraz idę do dziadka, goną dziadku, wiecie co, a my dzisiaj mieli pierwszą lekcję chemii. Nauczycielka miała 2 szklanki z wodą, do jednej nasuła jakiegoś proszku, zamieszała, wsadziła paluszek i ten paluszek stwórd. Dziadek dobrze nie dosłyszał, bo to Jorguś, powtórz to jeszcze raz. Powtórzył jak to dziadkowi, a dziadek na to: Jorguś, ja cię bardzo proszę, przynieś mi choć troszeczkę tego płynu. Dostaniesz 20 złotych, będą leżeli na oknie. Na drugi dzień, jak nigdy wcześniej rano, że wstał, poleciał do szkoły, podkradł się do kancelarii, ulał tego płynu, po południu dziadkowi dał, dziadek elegancko wieczór zużył, na następny dzień i patrzy na te okno, zamiast 20 leży 100. Wziąć, nie wziąć, ale skoro dziadek dał, pieniądze będą leżeć, wziął jak ta stuwa, po południu zaś się spotykamy i go dziadkowi: wiecie co, dziadku, tam nie było 20 złotych i no 100, a dziadek go do: Jorguś, cicho być. Reszta było od babki. Był taki dziadek, co nic nie słyszał, ale przeczytał w takiej kolorowej jakiejś gazecie, że jest jakiś taki doktor, co poradzi to uleczyć. Dziadek się wziął, udał do tego doktora, ten go zbadał, coś mu tam przepisał i kazał mu przyjść za 2 tygodnie. Dziadek w domu nic nie powiedział, ale zaś tam drugi raz pojechał. I jak tam pojechał, już od progu ryczy: dzień dobry, panie doktorze, ja teraz wszystko słyszę. Słyszę, jak ptoki śpiewają, jak baba na mnie ryczy. Ta muzyka, jak słyszę. A cieszy się pan z tego? Pyta się doktora. Tojdże się ciesza. A rodzina się cieszy? No właśnie rodzinie, że nic nie powiedział. Ale jak siedzę koło nich przez te 2 tygodnie przy stole, to że już 3 razy testament zmienił. 24 spotykamy się w Hadze, a tu się dowiedzcie więcej, o co tam chodzi. Siedzą se 2 dziadki w knajpie, rozprawiają się o rozmaitych sprawach. W końcu ten jeden go: no wiesz co, no jak się tam w ogóle czujesz jeszcze w tym wieku, to tam dobrze się czuje. No a w tych sprawach tam damsko-męskich, jak najbardziej. Babka zadowolono. No ale co to robisz? A widzisz, bo ja dziennie jem taki chleb pumpernikiel. Pumpernikiel? Co to jest za chleb? No idźcie dowiedz, w piekarni mają taki. Ten na drugi dzień poleciał do piekarni. Macie pumpernikiel? Mamy. To proszę 10 paczek. Tam baba mu go: do: panie, ale to połowa panu stwardnie. Połowa. Nie, to dejcie 20. Do 100-letniego dziadka przyszedł redaktor, żeby z nim wywiad przeprowadzić, no bo go zainteresowało, jaką ma recepta na długowieczność. Dzień dobry, dzień dobry. No dziadku, powiedzcie, co wy to macie takiego? No nic takiego nie mam. No ale to słuchajcie, no może papierosów nie kurzycie? Jak nie kurzę, a tam jest pełno petów, obejrzcie się, i wiele paczek cygaret. No to może gorzołki nie pijecie? Obejrzcie się, no zaś tam do tego barku wiele flaszek, przynajmniej jedna musza albo pół się napić dziennie. No to może z kobietami tak nie używacie? To pan się pomylił. Dopiero przynajmniej jedna działka musi być. Jak pan nie wierzy, to niech pan wejrzy pod łóżko. Patrzy się tam, a tam kosa. Kosa? Po co tu jest kosa? Wczoraj była śmiertka. Jak ja ją wygrzmocił, to nawet kosę zapomniała. A więcej nos na Radiu Polonia. Link macie w opisie. Do Bangkoku leciał samolot. Między innymi leciało tam takich 2 dziadków. Jak już tak byli mniej więcej na godzinę przed przylotem, stewardessa taki komunikat go dał, że temperatura jest tam tako a tako, że tam pogoda jest tako, i więcej takich komunikatów, a między innymi komunikat na koniec był taki, że mają uważać, bo połowa kobiet jest chorych na AIDS, a połowa na gruźlicę. A ten jeden dziadek tak dobrze nie dosłyszał go: to wiesz co no to tam go dała? No wiesz co, my mamy łonaczyć te, co kaszlają. Przyszedł dziadek do apteki i od progu pokazuje temu aptekarzowi tak. Aptekarz się pyta: dziadku, ale co tak? Sprzedajcie mi 5 tabletek Viagry. Ale po co wam 5 tabletek? No bo dzisiaj przyłazi 5 dziołszek do mnie fajnych i potrzebuję 5 tabletek. Dziadku, nie dyskutuj ze mną i no sprzedaj mi te tabletki. Dobra, ten mu sprzedał. Na drugi dzień przyłazi dziadek i od progu pokazuje tak. A co, dzisiaj chcecie 10 tabletek? Nie, synek. Ty mi dzisiaj sprzedaj krem do rąk, bo one wczoraj nie przyszły.